matamgi oiba apang tabak suduna hingjaramba moirang thembiragi imungni sekmai kendra gi manung channa leiba Phumlou sifai maning lekai da leiba moirang thembira diabetes narakpadagi suba nomba ngamlakhide mahaki loinabi moirang thembi molana angamba mateng pangduna yum panaba hotnari haksangi phibam soksilakpadagi doctor da yenglubada biragi kidney su yadre haiba khanglakhi imungi amadi machagi hotnabada awaba oiribi bimolaga tomtv ga unaba amada mahaki mapuroiba hakchang fana leiringaidadi suba nomba tawduna hinglambani adubo naraklaba tungdagidi haugat kangkhat ngamdana leire yum punaba hotnabada awaba ama oire adugisu mathakta mapuroibagi layengnaba hotnabada senthumgi awaba kaya sumayoknare haiki magi hakchangi pukhatpa matanda kidney ni ma fail ore hare doctor na nara chu na pudakaro yumda pudara kidney doctor tanaru chona pudare phaba chu laite ma pukalu badagi amu hena chonda ma hoji lengba watpa kaimta ngamde konga ma pan thokpa dum kaimta ngamde thangtok thangi la dum tawre machanupi ani leirabi bira haksang phibam hena soksilakpadagi doctor da pukhatuna yengbada mahaki kidney mathau tawdare hairakhi makhata na bimolana mahaki mapuroiba asi ningthina layeng ningi adubu sel thungi awaba leibana layengba ngamdana leiri miyamna mateng pangbiu haiki ngamamdabaje khana di khara chatpa khotpa ngamami sahi mari muksure mana chatpa ngamdana kaim suba ngamdana tadana leiri che chatpa ngamdana dum jumda leiri che adubu chatpa ngamdaba haji chaisu sura mapalipan thoammi mapalipan thokpa ngamakti je thamuk phajale thangtok thangin tawre che cheki pham amada thabak suduna yum puriba bimolana mahaki mapuroiba amadi machagi khanduna mateng pangbiu haina pukning nungsina phongdorakli waini ngai leitana ju ware adai hujikti thabak suba chappa ju ngamdare ma chena bada na ngai di isa ngai chena lama ai thabak chatpa ngammi ai thabak chalakti je thama phare ai na thabak chatpa ngamda dan satana yumda leirei che ma gi layeng baji dai da ngamna na bai ma ja ma bu yengba ngamna na tengbang do pa me moirang thembi molana mahaki mapuroibagi anaba si layengduna fanaba hotnabada miyamna nungsibiduna mateng pangbiu haina thamlakpa asimakna miyamna mateng pangbiragadi layengduna faba ngamgani haibagi thajaba bimolagi pukningda phawhori